Beuh, yang gue tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Ini loh guys, keyboard mechanical Gamen Titan 7. Buat kalian yang sama lagi nungguin, coba deh kalian cek keranjang kiri bawahnya. Tampilannya ini gokil, keren banget. Yang gue dapet ini warna putih. Sudah dilengkapi sama lampu RGB, dan ada 11 mode lampu RGB yang bisa kita set. Atau misal kalau kalian nggak suka sama lampu RGB, tinggal matiin aja. Desainnya udah compact, ini enak banget. Buat kalian main game ataupun buat kalian kerja, keren banget. Nggak percuma nungguin lama-lama. Tunggu apa lagi? Buat kalian yang mau samaan dan dapetin keyboard ini, coba deh cek keranjang di bawah video ini. Kalian dapat harga berapa? Kalian pasti kaget deh. Oke, check it out.